Dan demikian lagi wajib atas tiap-tiap mukallaf akil balik bahwa mengetahui dan mengiktikadkan bahwasanya Allah Ta'ala membangkitkan Nabi yang ummi daripada Quraisy, diperanakan di Mekah dan dikuburkan di dalam negeri Madinah. Namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang anak Abdullah, yang anak Abdul Muttalib, yang anak Hashim, yang anak Abdul Manaf, dan disuruhkan kepada sekalian Arab dan Ajam dan jin dan manusia. Jadi menantilah wajib dia tengok tak etiket bagi kita yang kamu kalaf akal, yang kau berakal balik bahwa wajib dia tengok tak tuba dan tak etiket bahwa Allah Ta'ala kebangkit Nabi Muhammad dari yang ummi daripada bangsa Quraisy, lahir di Mekah dan dikuburkan di Madinah. Nabi Muhammad yang merupakan anak Abdullah, anak Abdul Muttalib, anak Hashim dan anak Abdul Manaf. Jadi yang keturunan daripada Nabi Muhammad, yaitu Muhammad anak Abdullah, Abdullah anak Abdul Muttalib, Abdul Muttalib anak Hashim, Hashim anak Abdul Manaf. Dan Rasulullah diperintahkan kan sekedar kepada orang Arab, tapi berlaku kepada seluruh alam, baik orang Arab, orang Ajam, jin dan manusia. Maka membinasakan syariatnya itu akan segala syariat Nabi yang dahulu, yaitu penghulu segala manusia. Lahir Rasulullah yang dapat membinasakan masih bumenso syariat-syariat Nabi yang baik hanya berlaku leh. Begitu Rasulullah dibangkitkan, diutus sebagai Rasul, yang syariat-syariat Nabi awal hanya berlaku leh. Dan Rasulullah merupakan penghulu segala manusia. Yang wajib tak etiket lagi kita tengok. Wajib ada apa dan wajib tak etiket. Dan iaitu terlebih daripada segala anbiya yang dahulu. Yang wajib tak etiket lah bahawa Rasulullah merupakan penghulu segala manusia dan manusia yang terlebih daripada segala nabi-nabi yang awal, dan ke segala manusia bagai penghulu segala sekalian alam. Dan demikian lagi wajib atas tiap-tiap yang akil balik itu membenarkan akan Nabi Muhammad pada sekalian yang dikhabarkannya daripada Allah Ta'ala, sama ada perbuatan dunia dan akhirat, dalam ketayu yang kau berakal, yang kau balik, yang kau kalaf kan, yang wajib tak betul pemantang yang dikhabarkan oleh Nabi daripada Allah Ta'ala. Pekehnya dikhabarkan dalam bentuk perbuatan ataupun dalam perbuatan dunia ataupun perbuatan akhirat. Yang wajib tak etiket dia kita tengok. Dan wajib tak betul pemantang yang dikhabarkan oleh Nabi. Baiknya itu perbuatan dunia ataupun perbuatan akhirat. Dan bahasanya tiada diterima iman seorang melainkan membenarkan akan barang yang dikabarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan kabar yang kemudian daripada mati, seperti soal munkar dan nakir, yaitu dua malaikat yang hebat. Lagi menakuti mendapatkan ia akan mayit, maka bertanya keduanya itu daripada tauhid dan agama dan risalah, dengan katanya marrabuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Ya bang. Dalam katanya hanya keterima dan tidak ada orang hanya keterima iman, melainkan orangnya membenarkan pemantang yang dikabarkan oleh Nabi adalah kematian. Yang wajib tapi betul pemantang yang dikabarkan oleh Nabi adalah kematian. Lagi contoh pertanyaan munkar dan nakir. Apabila kita yang meninggal akan waktu utama dalam kubur akan dua orang malaikat yang bernama munkar dan nakir. Yang wajib tanya dah betul ya. Hanya ragu-ragu.
Jadi apabila ragu tentang pertanyaan mungkar dan nakir yang dikabarkan oleh Rasulullah, maka hanasah iman kita. Dalam betul iman. Ada apabila ragu tentang pertanyaan mungkar dan nakir yang kubur, ragu yang hana kira kita orang yang beriman. Jadi untuk benar iman katanya, untuk sah iman itu wajib kita tahu betul pemantang yang dikabarkan oleh Nabi le kejadian le kematian. Contoh pertanyaan mungkar dan nakirnya wajib kan. Itu tahu betul dan wajib etika yang benar dia. Dua orang malaikatnya itu yang mungkar dan nakir akan bertanya. Setiap mayat yang tamu lagu akan bertanya oleh malaikat mungkar dan nakir tentang tauhid, tentang agama dan tentang risalah. Dengan cara bertanya marrabuka, ma dinuka, wa man nabiyuka. Artinya siapa Tuhan kamu? Dan siapa Tuhan kita? Dan apa agamamu dan apa agama rohani dan siapa nabimu yang tanya. Jadi kita yang tentang tauhid, tentang agama dan tentang risalah. Halaman Paduka 20. Tauhid hidup dan 20. Dan siapa nabimu? Kali. Dan kedua malaikat itu yaitu permulaan fitnah kemudian daripada mati. Itu dua roh malaikatnya merupakan permulaan fitnah yang kekal kematian. Jadi fitnah kubur kenyang. Ada fitnah kubur terlepas daripada fitnah kubur, terlepas daripada pertanyaan mungkar dan nakir. Jadi pertanyaan mungkar dan nakir merupakan fitnah. Dan demikian lagi wajib atas mereka itu percaya akan siksa kubur bagi orang yang maksiat dan kesenangan bagi orang yang beribadat. Dan wajib dalam kita yakini dan tak percaya dan tak etika bahawa dalam kuburnya nak siksaan bagi orang yang maksiat. Dan kesenangan bagi orang-orang yang nak kubur ibadat. Yang wajib tak etika dan wajib tak yakinnya bahawa dalam kuburnya nak nikmat dan nak sengsara. Azab, nikmat, senang dalam kubur. Maka dalam satu hadis, apabila kita mati tamu dalam kuburnya mudah buat tak jauh pertanyaan mungkar dan nakir, maka selanjutnya daripada kehidupan itu akan mudah. Tapi apabila waktu tamu dalam kubur ternyata waktu ditanya oleh malaikat mungkar dan nakir hana hasil jawab, di sini pun makin sengsara, maka uji makin berat juga. Apabila apapun yang itu terhambat, ujinya tambah berat lagi. Dan apabila apapun yang mudah, ujinya makin tambah mudah. Dan mandung-mandung dia akan terasakan, akan datang dalam kubur. Kubur pernah dalam tanah mentang. Terbenar si kuburnya hitam dalam perut rimung. Terbenar kuburnya hitam dalam laut. Ini kubur bagi orang ini. Ini dengan perut datang kita. Lagi ni. Bisa je. Kita lebih tengok kita juga. Panjang ada pokoknya. Panjang kitanya panjang aja dan nampupnya dia. Kubunya hanya mencilam danau. Sebenar dalam dalam kurung, dalam laut, sebenar dalam perut rimung, perut meruak, perut perang, perut buaya. Banyak apa ya? Itu betul banyak apa? Apa? Tak boleh tahu. Karena kita hanya lepas hanya terlepas daripada pertanyaan mungkar dan nakir. Hanya terlepas daripada tamulan kubur. Jadi hanya terlepas daripada tamulan kubur, hanya terlepas daripada pertanyaan mungkar dan nakir.
Dan bahwasanya sekalian itu benar. Jadi nikmat dalam kubur, sengsara dalam kuburnya betul betul. Maka jikalau menyiksa Allah Ta'ala akan orang yang berbuat maksiat, maka itu dengan adilnya. Dan jikalau memberi kesenangan Allah Ta'ala akan hambanya yang berbuat, maka itu dengan anugerahnya. Tiada atas sesuatu daripadanya itu. Jadi apabila dia Allah Ta'ala kesiksa urung-urung yang berbuat maksiatnya karena keadilan Allah. Karena di dunia kau berlaku jahat, berlaku ingkar kepada Allah, maka kesiksa urungnya karena keadilan Allah. Dan apabila gebis ada urung kesenangan kepada hamba yang berbuatannya karena anugerah daripada Allah. Jadi hanya satu paksaan, bukan sesuatu yang wajibnya. Kesiksa kita tahu orang karena maksiatnya kan karena wajib. Nanti gebi kesenangan kepada orang tanya kan merupakan satu yang wajib. Tapi yang merupakan gebi kesenangan merupakan anugerah daripada Allah. Gebi siksaan bagi orang maksiat yang karena keadilan daripada Allah. Dan demikian lagi wajib atas mereka itu percaya akan mizan, yakni neraca di dalam akhirat, ditimbang dalamnya itu segala amal manusia. Dan wajiblah itu percaya dan yakin bahawa timbangan di roh akhirat itu. Yang mendung-mendung kita yang manusia akan ketimbang segala amalan kita yang ke amalan yang gad ataupun amalan buruk mendung ketimbang. Menyela amalan kebaikan maka dia akan bahagia. Tapi apabila dit amalan kebaikan, le amalan kejahatan, maka akan sengsara. Dan demikian lagi wajib atas mereka itu bahawa percaya akan sirat, iaitu titian di atas neraka jahanam. Yang wajib percaya dan yakin bahawa titian sirat, iaitu yang duduk li Allah Taala di atas neraka jahanam. Iaitu halus daripada rambut dan tajam daripada pedang. Yang neraka jahanamnya lebih halus daripada dan lebih tajam daripada pedang. Dan tergelincir atas segala kaki orang yang kafir. Dan urung-urung kafir mandum mesira, hanya yang selamat. Dan munafik, urung-urung munafik. Urung munafik, tahu dia urung munafik? Urung munafik. Kadang-kadang baru dengan auzubillah min dzalik. Munafik ni kena level tanda munafik. Apabila berbicara dia sulit, apabila yang berjanji diingkari, apabila tajuk amanah dia khianati. Bahkan dalam hadis lain, walaupun menang sembahyang, walaupun menang puasa, apabila level tandanya tetap munafik. Dalam yang menyangkut ini munafik akidah. Kepelahi Islam saja. Ikutnya lahir itu Islam. Ternyata ini kafir. Maka jatuh mereka itu ke dalam neraka. Tetap atasnya segala kaki orang yang mukmin. Adapun kaki orang mukmin selamat. Lalu mereka itu ke dalam surga. Tetapi bersalahan perjalanan orang mukmin sekira-kira amal mereka itu. Tapi perjalanan orang mukmin menuju surga yang berbeza-beza, nasaban mandum. Setengah mereka itu seperti kilat yang menyambar. Nah yang lagi kilat langsung itu menuju surga. Dan setengah mereka itu seperti burung. Nah yang lagi cicimpa, burung yang terbang. Dan setengah mereka itu seperti kuda yang lari. Dan setengah mereka itu seperti orang yang berjalan. Jadi berbeza-beza. Nah yang lagi kilat menyambar, nah yang lagi cicimpa, nah yang lagi kuda pelung, nah yang lagi orang berjak tepak. Jadi yang titian sirat lebih halus daripada dan lebih tajam daripada pedang yang kepada orang-orang kafir. Adapun kepada orang mukmin ya kelagian akan kepeluah dia di Allah Taala menurut kadar amal. Menurut kadar amal. Makanya orang kafir erat mendung. Dan setengah mereka itu seperti orang berjalan, dan setengah mereka itu merangkak.
Dan setengah mereka itu mengusut musuh pujang dengan je ya, dengan punggung. Demikianlah masing-masing mereka itu sebab kesalahan amal mereka itu. Jadi tergantung kepada amal. Makin tegar dia beramal, makin cepat dia. Makanya bila dia baik kasihnya kasihnya. Kaum adanya mentah mana? Inyonya dah bukan kasihnya. Jika kamu ada ino mentang zikir, ino mentang semayang kaji daripada hana, apa hawana, inyonya dah bukan lagi. Ya orang kira mati takalan urang lain yang tiga amal betul lah tu. Oma pekan lumbu ada yang mulai. Tiga ni payah rapuh tu. Hai tubuh long, hai jiwa long, hai nak tulung pekan kau bangai tak le. Pekan kau buat tak le. Ada tu je dah tu. Hana tinggal ke sisa Allah Taala apa hana ya kata ke murka Allah Taala bibit nak tolong. Ada tu tiga. Baik dia dah ada kat sampai. Tapoh ro, bibit nak tolong, bibit pakan kata nak buat hai ibadat le. Pakan lu buat hai ibadat le. Pakan nak tolong buat hai ibadat le. Pakan kau bungai ke gop dia sampai. Kau nak tak kata ro, kau nak tak. Jadi benar ni, nyo na bungai sampai ke gop. Ji tak ada ke, tak mono tu tak ada nak tu do. Yang benar ni. Nak tu je nak timbul rasa rendah diri, nak timbul semangat untuk beribadah. Jadi mana betapa-apa dah. Ya, benar. Itu ya. Dan demikian lagi wajib kasihnya dia. Wallahu a'lam bishawab. Ya Allah biha ya Allah